Tu laitaka tua na lawmpa pen mate. A kua khuate ci. Mipi kua kua zong na theih dih uh na ken na ka sak penpen thu dang hi kei. Ka tanu hong lei dih kam hong dong tu awl hong dong a hong it hong ngai taktak nei uh a leh zing ciang pai un ci ka kivaikhak amau hong pai tak ciang a. A kua khuate a ciangin a zi ei zong amau khua limlim nong gen thei dia. Amau khualui pen Mualpi hi na galtai in mun lai ah a om. Tua laitaka zi pen kuate ci bel theih na theihpih hia le? Theihpih lo keng ina a yang a u Tawang Khuai pa i zi nau ci bel thei. A min pen Huai Kim, FB a zong Huai Kim kici. Huai Kim maw. Ka pau pen mate. Chiantai i pau luang kici pahpah kei bang. Ina Chiantai i pau luang kici pahpah. Ka pau pen Chiantai i pau lua hi a. Kei zong Chiantai i pai nai vet lo ve ci. Ka music sang ka kahna pan e na pau pen Chiantai i hi le kilawm ci kiong kici den ei ciang a tua kan. Yang Chiantai i khat ni khat ni ciang ina pai nuam peuhmah ngei maw, hawh nuam peuhmah sanggamte zong. Chiantai i pau tawh kibang limlim a ka pau pen. Kibang pian mai. Aw, tua manin teh khat ni khat vei limlim pai nuam hang ei Chiantai a. Tuna pen ia i sanggamnu vai mo kileih vai pen ia ko kimu thei maw. Amau zong a ciah phai dih hi na hun sau nga lo ina ka microphone pua lo ina pau ngawh lel nung ina maw. Ka thei nop teng a hong dong samsam pang ni ngei maw ina. A tom kim cing ina mate hia a pa mate nang. A pa ina zong cing nui zong si a pa ina dan khat tom kim cing gen sak zalzal le cin tu masa ngei. A thu dan pen hi dan hi. Ong lei di ong hel ka sak lei di tawh lei le hel ong thuah ding pai di ong kitawi. Tua bang teng tawi di ci. Ong tawi di teng khempeuh ken vaikhak in tua khit cianga ko zong gan nih tak lei letsong di zong lei gai vet siksa PC tu ciang a zing ciang Cingnu ong pai pei hen kilet khat ko UPC peuh ciang UPC dana tuiphum la kul mopuan teng la kiteh kul tua dan tua dan ci. Tu le pai phei sak zan thum tak va tam a ute zia ta hana. Tua ciang ong ciah tak cianga a thu a la zong a theihsa uh hi napi in tu napi a hi dana kilet hat di bek a hun lian tak ciang ong hi dan ong kan kon bawl siau oi ve. Hi pen na sa lua ka gan teng uh ka lei uh mawkna. Tua na a sa pen pen kai uh. Ina gan pen bang gan gan lei nei ua? Vok tawh bawng tawh. Vok tawh bawng tawh lei. Ina ciang Cing mate. Cingnu. Cingnu ina na kingai uh pen kum bangzah pai man ci nei? Kum khat le kha li. Oh, online pan ma kithei. Ama USA a om. USA om. Oh, ciang a ong ci ina kiteng di ong ci. Oh, kiteng di ong ci. Ong ci ina tua pen kong dom na khap lai a pen i banga ong ci ong ci ina bang hanga tua dang ui di, mopawi puan khong ta man zaih di mate. Man zaih vai pana tua teng na gen nok teng gen to bat sino. Man na kizaih pan vai mate ong in ong tun a kipan. Koi thawl pako in ong tun ma in bang teng ci a ciang in ong tun ciang bang teng ci a tom tin in maw. Ka teng gen to sak lai. Ong ciah ma in pen maw a u nu USA ong nu u nun ka ci uh pen e. Nun nu ka ci ko zong ka comment na khong zong ka kidong sehseh na zong a min cin maw. Nun nu a ka ci khat hi na tua nu a man pen amah a pianpih sanggam unau taktak hi na tua pen amah i a tua a u nun pen sum lei tawisak peih lo ci maw amah khasa lua. I tua pen a u nun pen kei tawh a awi loh mana tua sum a lei tawisak peih lo ci. Tua pen gau lamdang sa cianga tua banga ki-awi loh cih gawp mang om thei ding maw, leitung ngeina zong hi lopi Khristian ngeina kei ta kei ci ken bel bangmah phun lo pau lo cianga aw poi kei u khai i sanggamte in ong awi kei zong ei kei kia kingai in hi bang khat toh leng i nu zaw a dam lai hi sam ei cianga ci tua teng tua man zong aw hi ven ci tua tua man zong sum ong lei tawisak peih loh hanga a sanggam amau a pan pen zi thum nei. Tua i cianga a sanggam dang teng maw. A tawang kuai ute tuate i gei pana sum lei tawi. Tua tua amah ong ciah. Tua pen a man zong kei pau siam lo lua ka i cianga ci ei zong pau siam i hi tuan lo hang maw lungdam thu khong va kohpih. A sum lei tawina khong lungdam thu khong va kohpih ina cianga a u nun in tua na a hun ong tun tak cianga sum lei tawisak peih lo i cianga na sa lua kan zong heh nem nem nem. Aw, bangbang in zong heh lo kei ni, Topan e di ong gelsak veve di hi. Sum hi zah, sum zong tam lopi bei tuan kente, a hoih bek zah bel bei a, bei vakin a hiang Topan thupha ong pe dia eite gel, hoih takin i kiten na di maw. Kiten thei veve lel ni hang ci, ci a man zong aw ci. Amah zong khasa lua e. A tua ni, ka pa zong ngai mai in nau kei bel ka lungleng koi, tu ni na khawl ci. Pako maw. Tulai kong dot nop khat dena. Sum leitawi na cih lian pen amah US pan hong ciah mate. Sum leitawi cih pen bang dia leitawi? Mopawi dia. Mopawi vai ding a sum leitawi maw? Aw, aw. Amah neihsa nei lo ahih ciang a maw? Amah pen, amah ut a hi le pen mai kum a amah hong ciah ding in a kiteng ding a ci. Ahi hang a ei pen hih i Kawlgam ci ni hoih lo lua maw? Tua teng tawh ko i a manlang thei thei dih ka hih ciang a maw? Hong ciah ziau mai in i khuahun zong hoih kei lua, lai zong khat veivei mang thei ci ken ciang a, aw, ahi takin maw ci. Ciang a tua tak pan a ko i la kingai lua si ka hih ciang a amah sum leitawi liang a hong ciah. Hih ciang a hong ciah tak ciang a i hih dan a hong ciah ni ding zong Yangon a tun tak ciang a zong a nite khong zong kiho e, a ni neu te zong kiho ko. A ni neu in bel bangmah pauna nei kei zong deih tuak lel maw, hong it tuak lel. Hi na, ciang a hong tun taktak ciang a bel lamdang peuhmah hi ve, hi dan bel maw. Ken zong ka khatvei theihna le ka khatvei tuakna leitung a hih bang am thei maw ci ka khatvei theihna hi lian pah in maw, lamdang peuhmah sa hi ken zong. Tua hong ciah in a na kimuh tung pan vua, na kimuh, kimu lian ci ni maw? Ei zong a kimu cil hi na. Na kimuh lian pan vua a dan khat tuam vet ahi a, kei le a zing ciang a ni tuam vat lo. Tuam vat lo. Tuam vat tuan lo. Vanleng tual a zong hong ngai lua e a man. Ka kimuh hong ciah ni, ka lim lo hong tun ni bang nuam lua, hong kawi gawp mang liang a ve a man zong. I, ka nih vua ka mai uh bang san liang e, ka khatvei kimuhna uh hin maw, ka kingaihna uh tawh. Nuam sa lua e, yo lua. Tua hi lai ciang a, i, a dan, a dang vatna pen, ko tui kiphum, zupi si dan le tui kiphum kul ci maw. Tua hi ciang a tui kiphum, ka tui kiphum uh, ka ciah ni lian uh e, hong mak uh. Tua pen, tua lai pan a, koi dan a, tui kiphum khit ciang a. Tui kiphum khit ciang a, a sanggamte tawh kilet that ti, tua amau hong lei ding uh pen. Hong hel ding uh tua, tua pen ko a ngak, in a a ciah khin, a ciah khin zungbuh zong en khin, pre-wedding khawng kizaih dei khin. Zungbuh zong bawl khin, pheisa zong hawm gai khin. Tua hi na, tak ciang a, a tua ni tak ciang a pen hi nithawi ka hihna maw? Thei pan cia na e. Hong ci uh hi na tua pen hong theihsa hi ve a man pen. Ka nuthawi lai a, ka tekuai lai khawng a, a man heh nemnem maw, a pasal in. Tua pen. Tua pen na kingaih tung vua nang nuthawi na hih lam tel thei khin a kingai. Thei khin kingai. Ka tekuai tua, ka nuthawi ka tekuai lai a, a man i hong heh nem maw? Hong heh nem in a, thu khawng ngetsak thei zel, Lai Siangtho khawng simsak thei zel. In a tua tak pan a ken zong, aw, hih zah tak a hong ngai, hong it taktak mah hi inteh, thitsit hi vang, hih kan thitsit om nawn ding maw ci e. Tua teng tak pan a ko zong kingai toto. Tua hi na a tua tak ciang a, nuthawi hi teh ban ia hong ci e. Tua teng zong. Man, kitenna man ci se ni na, tua dan teng zaih gei khin in a, pheisa kipan. An ahi di teng khempeuh hih gei khin in a. Kilet that di bekin sam lai na, tua ciang a nuthawi hi teh ciang a, ci a, hong kankot, hong nolh. Hong nolh. Hong nolh ahihna pen zong. Hong nolhna zong pen maw. Hih dan a kinolh maimai e. A mi hong pai lo in a, a phone pan a hong ho in a hong nolh ziau. Tua zong ei Zomi bang hi le, ei Zomi dan hi lo pa hi ve tua zong. A makna khat um a. Tua le i a lamdang sa ken la maw, hih khat hong dong ni. Tua hong ciah tua kipan pen omkhopna na nei, tua bang om hia? Omkhop bel, omkhawm lo in a, a yang, ai, hih kei bel ka ute na giak maw. Sun thapai bel kithuah. Sun thapai kithuah in a, i kilenlen, ci ziau mai, kilenlen, kikawikawi lel, a yang. Hih bang a nupa dan a bel om lo. Om nai lo. Ok, tel, kilang ei. In a, a tua ciang a nuthawi hi teh ci a hong mak theihna hang di pen a innkuante hang maw, ahih kei leh amah man hong deih lo maw, cih khat kua zaw in a cih khat. A nupi ahi ve, a man gen lo. A man pen maw, buaina om lo ci. Amah bel no problem ci ziau e a man bel. I buaina om kei, kei lam pan bel buaina om vet kei ci ciang a, hong tun uh ciang a, a nupite maw, a sanggam tengin hong deih lo. Ka buaina. A nu, a sanggamte in a, a sanggamte in a hong nolh dan suak ahi ve maw. A lei sei peuhmah lamdang. A pianna nu in zong thu nei lo, amah nu thu nei. A pianna nu pen, i a pianna nu in pen maw, hong deih lel ci mai ni. I kipiakna zong hi pen kei maw. Hong deih lo lam zong om ngei kei. Ka hawh sial uh zong hoih taka hong hawh sialsial hi mah, a nu in zong maw, zong deih lel. I a ta ka u khai gei a maw, i a mopa gei a zong. Hih dan a ci thei e. Tun ka si zong boih kei kum tam ta ka hih ciang a, ka si zong ka lungnop ta lel, nang it mahmah, hong ngai mahmah, tawh kiteng ta ding na hih ciang a, ci dan khawng a maw. Kap liang a na gen thei e. Tua tak ciang a ken zong, A kap ciang i nu tawh danin heh ne maw maw, amah zong tek khin lua i cianga a lung a leng di teng tawh maw. A lung zuang di, a kum 50 kimu lo khin neih ciang ua a lungleng mahmah di hi ciang hmang ai. Ken zong a pi saka khong gen pahpah e. Tua dan a nun zong bangmah ci kei. A nun thuneihna nei lo ai cianga zong hi kawm in ta ci. A nu hi lo ina unau sanggamte midang suak ai maw. Midangte. Tua le amau tua ong nolh a kipan na kiten ni diu pen ni bangzah kihal a? Ni khat bek. Ni khat bek. Ni nga ni ven tuang den ni. Sani nipi ai na kihal ni ni. Nipi ni kiteng di. Ai, ni khat ni kiteng ding. Ni khat ni pen ko ina i helna maw kileina ang pai phei ding. Ciang ni nih ni pen tungkha ni khat, July ni 1 maw. Tua pen amau i kilet that ni ding ci e, nai 9 kipan ding ci. Tua pen ong nolh a kipan a kilet that ni cianga pen phaisa teng pen leih cih bang om tuan lo ina. Amau nu, amau nu pen kuate a koi dang a kileih thei zaw hi nang i theih dan sa. Kei theih dan in pen ong ciah ma a pen i a upa uh maw, a nu kik i tapa khat u piang a ci uh maw, tua in pen i a zi i naunu tawh gawmgawm e. Gawmgawm ina a man zong ka u khai zong gen e. I u piang in tua la nang gengen a tha zong hoih zaw, zong a mel zong hoih zaw. Ciang a kum zong tawm zaw hi cia ni zong gen hi ven. A yang ken bel nang ngai zaw kaih cianga ken bangmah dong sese keng ong ci e. Cianga lamdang sa luai ken cianga kei bel bangmah pau lo tua a zong bangmah pau tuan lo. Hi dan bel i bang a le amau sanggam khat le sanggam khat maw. Ama zi i nau aih cianga tua a deihsak hingte ci ziau e ken zong. Tua teng tawh bangmah pau tuan se lo cianga ong ciah taktak cianga i tua vai ong tun tak cianga a nupi ten ong theih cianga maw. Tua teng tawh tua i a sanggam pa uh zi nau pen e. Ong deihsak uh ina a tua nun zong a lawm ngaih zai tak lam kiho nge a lawm ngaih pa maw. Kikhen nai lo pi a tua numei in zong a kitenpih dan hi ve. A numei nu le a lawm monu le tua monu thak pen maw. Tua le a lawm ngaih pa zong kum 5 val, kum 5 pha khin ta ka kingaih zaw uh ci. A pasal zong kap ngeungeu ang gen e ve zan tak ko kiho. Lamdang. A nupa un lamdang hi mai. Lamdang se le ken tua teng lian mahmah lamdang sai maw. A pheisa teng a lak ko nupa min pa. Cingnu pa Lal Za Bia, a nu Luan Khan Ma. Monu Lia Thang Zam Cing. Tang En Lal Khai, Ci Khai, ci lai ciang. A pheisa ko teng pa. A mo cia midang. Gan kul teng la lei. Sim le ma, sak le khang, ken gen gai. A sanggamte teng, ko li teng ko gai. A kiging lian. A tu le a numei ong laih zia hoi. Tu pen a sintang na lua. Vana khai tong kibang. Muliang mel khat nuam mai a yang ke Christian ka ina to. Pasian ka umna to pawlpi u mi, a mina pawlpi upa ming khat ni te ka ciang cin. Ke nem Pasian nang mu lo nang thei lo khat zom lo. Ai ta hi pen bel leitung thi le sa pen thuak lah ma ong thuak kiu cia. Kap ngeungau ma thu ka nget ai. Ai, hi lo di ken, ken mama zong lamdang ka sak ina. Tulai pen i siang gen a US lam pen kuamah tekin a bang cia maw, kilunggulh tek maw, kilunggulh tek ina tua vai US pana ong ciah ai phial zong ina tua tawh kisai a pen a pa nang mate i a mihing vai zong nang i muhdan khat a tawpna ding ina mipite a ding ina na nutsiahna vai zong kidop koi sak deuh zong tawm khat. Hi pen mel ken ka gen nopna tuna a monu pen a mo vai khempeuh a bei khempeuh a mote na si ngiat ai ve. A nu a pa lungsim kei muhna pen ka tanu USA va tung peuh leh hih tengah beizah pen kha khat sungin thi zo dih ci lungsim a neih mah tanu USA lut nop mana a gawm uh hinte ci kai ve. Tu pen nu hi taleh pa hi taleh zi na deih ua leh mihing sum le pai zong kon la deihna tawh leitung ci le sa tawh zong Khristian mihing innkuan bangkuan na suah nawn pua leh numei ai zong pasal ai zong Pasian um mite ngiat mah zi le ta na nei vo ci. Kua kua ai zong teek ai tela khang hi tela vai khak nawn ning tua bek. Kei thuak bang kua mah mang thuak nawn kei vo ka sanggamte teng aw Zomi kici peuhmah in ong thuak peuhmah kei. Patna le tawpna ong hisak aw hi bel. Ci ong vai khak nuam ngei. Za ngei lo. Za ngei lo zong mu ngei lo. Tadin thu a mang i bang zong za ngei kha ngen. I khat vei, i khat vei tuakna le i muhna hi pah lian e in zong. Hi pen a ken kei vel hi a bang cia maw kiholimna nei pi pak hi na kei muhdan bang hi le ong na khat pak leng ken kei mimal pan zong lamdang sa maw. Ken bek kuamah deidan lo kai ciang ina. lamdang sa ina hi a pheisa tua bang tua bang hin kiteng di man zaih khin gei siksik a bang hang ina monu kileih ci bang om thei a ci lungsim pen dotna lianpi tak hi. Sanggamnu pata ci mai ni maw i sanggamte hehpih huai lua. A maizum dan diu, a lungsim nat dan diu ka ngaihsut ciang ken zong a kei dinmun dan ka tan ka naute khat ka nau in pasal nei ding hi bang piang mawk lai pe ka maizum dan diu. Maizum lo ding kei ciang ahi pen monu kileih ci pen lamdang sa ngiat kei ciang ina pen a ka gan lei zong ka lei na zau a kikhawng nawn lo ei ve. Gan zong lei gei khin maw? Bawng lei, vok lei, letsong zong lei, a ken di bel khawng, puan khawng lei, a vot ci kha lei. Bangmah ci lo. Zuak a mawkna. I khawng nawn lo. Cih danin ka thuak danin. Tha le ngal la bei, lungsim la bei na, sum le pai la bei. Ahi kuan hong pe di. Tu pen leitung mihing kuamah takin hong theihpih lo cin tu bel na a sa mahmah hi. Kuamah mah hi dan thuak nawn kei le uh cin ci bel hong vaikhak nuam pek man kei. Ina a tawp a ding ina Cingnu nang na gen nop deuh teng gen lai le cin mate. Na tua na lawm kiangah na gen nop thuai zong mipite tua na gen nop thuai zong na gen nop bangbang. Tua tawh kisai zong maw? Pasal na hih vua le pasal takin om un la, zi a deih na hih vua le na zi i tung vuah deihtakin citak takin om un la, ciang lawm ngaih, lawm khong zong i ngaih ciang en zong teihkha nei taka ngai nuam i hih cianga tua pen teihkha nei tak mah a na ngaihsuak zawh theih na ding uh hanciam tek un cin vaikhak nuam ing. Ari se, lungdam mahmah maw? Lungdam mahmah ina i amau zong tuna thianta ina a ciah phei ding ina tu laitak phone ina ken phone tawh ho ina hun tawmcik ko nong pia thei pak dia ci ina amau hun tun minute 16 bang hita ina ka lungdam mahmah ina hiah pa ai zong Cingnu tung ai zong ka lungdam mahmah ina na maban ua mate hi sanga a hoih zaw na gan nei na ki siansok na teng khempeuh uh Pasian in a zah tampi hong thuk kik ding cih lamen ngiat hangin zong um hangin ah na thuaknate uh pen a Cingnu zong hita leh mate ama lawm dei zongin ah Pasian in hong vaihawmsak ding cih pen i lametna le i upna hi in ah hih bang thu pen keima mimal panin zong pen lamdang ka sak thu ahih manin ah a kuakua in pilna i lak ding a kuakua in i zop suak loh ding in kideihsak mahmah hang ei maw. Lungdam mahmah hi leh hiah pa tegel, pa ta tungah lungdam mahmah hi ci bye bye piaksak mah leh.